السلام عليكم. دونك كيف ما وعدتكم غنخدم معكم اليوم التصحيح ديال لا كوريكسيون ديال un exercice sur le barycentre pour première année bac sciences maths. Donc c'est un très bon exercice vraiment, donc qui rassemble beaucoup de propriétés, donc كيجمع بزاف ديال التعريف وديال les définitions اللي خاص الانسان يكون كيميتريزيهم. Donc voilà, nous avons un triangle ABC et nous avons un point G qui est le barycentre des points pondérés A, 2 poids moins 1, B, 2 poids 3 et C est affecté d'un poids 2. Voilà. Et nous avons un point I tel que AI égale, le vecteur AI c'est égal à 3 cinquièmes AB plus 2 cinquièmes AC. Voilà, première question, c'est demander de construire une figure convenable. Donc, une figure. Donc, voilà, nous avons construire un triangle. Comme ça, donc, je vais construire un triangle quelconque. Donc, voilà, ABC. A, B, C. Et je vais construire le point I. Le point I, comment elle est? C'est 3 cinquièmes AB. Donc, je vais partager AB en 5 parties. Puis, je vais prendre 3. Donc, ça fait comme ça. Donc, c'est ça, 3 cinquièmes AB. Puis, 2 cinquièmes AC. Voilà la même chose pour AC. Je vais prendre 2 cinquièmes. Et puis, je vais faire la somme. La somme, donc, c'est le point qui complète un parallélogramme. Donc, ça va faire comme ça. Donc, ça va faire comme ça. Donc, I. Voilà. Donc, une figure. Deuxièmement, donc, les questions, les calculs. Donc, je nous deuxièmement, petit a. Donc, montrons que I est le barycentre du système B3, C2. Donc, comment montrer? Donc, il y a des méthodes qui vont غنبداو. نمشيو بسهلة اللي هي par définition شنو كتعني I un barycentre ديال 2 points, c'est-à-dire montrons que نبينو بأن 3 IB plus 2 IC égale vecteur nul. Donc montrons ça. Donc nous avons 3 IB plus 2 IC égale, je vais calculer pour arriver au vecteur nul. Donc je vais faire entrer un A, entre le A et le A. J'ai déjà un D information à la AB ou AC, et un D B, donc à ça A. Donc ça va faire 3 et A plus 3 A B plus la même chose 2 et A plus 2 A C égale. Donc 3 et A plus 2 et A, ça fait 5 et A. 3 IB plus 2 3 AB plus 2 AC, donc un D à la 5, donc je peux multiplier par 5 de l'autre côté ou de l'autre côté par 5 ou de 5, donc ça va faire 5 AI. Donc les deux, ça fait 5 AI. 5 et A plus 5 AI, il y a le vecteur nul, AI, il y a moins et A, donc 5 et A moins 5 et A, ça fait vecteur nul. Et voilà, on a montré que vraiment I c'est le barycentre du système B3KC2. Deuxième question, ou bien troisième question B. Déduire que G appartient, déduire, c'est une déduction que G appartient à la droite AI. Donc comment déduire que G appartient à la droite AI? Donc on va voir les informations qu'on a, les données déjà. Donc I هو الباrycentre ديال B3 C2. فين شفنا هادشي؟ هي B3 C2. Donc عندنا G or elle est le barycentre ديال هاد le système A B C. Donc هاد جوج puisque
عندهم un barycentre I, donc d'après l'associativité, je nous أن يمكننا نعوضوا هاد les deux points par le point I affecté par un point اللي هو la somme ديال هادي deux. Donc d'après question 1 avec question 2, on déduit que G est égal barycentre de quoi? De A moins 1 et de I 5. Voilà, d'après l'associativité, on peut faire la chose suivante. Voilà, je trouve que j'ai un barycentre de 2 points. C'est une règle générale. Et là, quand j'ai un barycentre de 2 points, il appartient toujours à la même droite constituée par ces 2 points. يعني جوج نقاط الباrycentre ديالهم كيكون aligné معاهم. هذه c'est une règle générale. دايما صح. 2 points, son barycentre, il est toujours dans la même ligne, mais qui خرجش على la ligne. 3 points, non. 3 points, le barycentre, il n'est pas nécessairement, il n'est pas nécessairement, il ne peut jamais être la même ligne, il est maintenant les 3 points déjà alignés. Vous savez? Ou là, quand alignés, voilà, donc même si j'ai بعيد خليونا في هادشي اللي حتاجينا هنا. دونك جي الا كان هو الباغيسونتر ديال دو بوين دونك ديريكتومون كتعطينا بان جي appartient à la droite A I. صافي مزيان. troisième question maintenant. قال لك اسيدي في troisième question soit K le point d'intersection هو l'intersection ديال les deux droites A B avec et la droite شنو هما سي جي. هاد الكتابة راه ما صحيحاش ولكن غير باش نختصر ونكتب باختصار. دونك إلا كان كا هو الانترسيكسيون ديال هاد لي دو دروات montrons que K c'est le barycentre ديال A ديال A moins 1 B3. Donc pour la question je vais en répondre de façon différente. نجاوب بطريقة مختلفة. قالك soit K le point d'intersection ديال هاد les deux droites نبينو بأن K هو الباغيسونتر ديال هاد le point A moins 1 B3. Donc comment montrer ça? شنو غندير؟ غنقول soit K هو الباغيسونتر ديال هاد les deux points وغنبين بأن هاد K c'est exactement le point d'intersection. واش هادي غتعطينا بانه فعلا لو بوين دانترسيكسيون سي لو باغيسونتر ديال لي دو بوين. انا غنشوفها بطريقه مختلفه. غنشوف بان لو باغيسونتر ديال هاد لي دو بوين هو فعلا البوين دانترسيكسيون. الا بينت بان الباغيسونتر ديال هاد لي دو بوين هو لو بوين دانترسيكسيون c'est-à-dire j'ai répondu à la question. Alors la même chose. Donc je pense que c'est compris. Donc soit K je vais donc je vais procéder différemment. Soit K le barycentre ديال هاد les deux points, c'est-à-dire خليها entre parenthèses. Soit K le barycentre ديال هاد les deux points, montrons que K égale le point d'intersection ديال A B avec C G. هاد l'écriture ماشي correcte. باش نختصر وصافي. Voilà. باش نبين بان K هو البوان d'intersection ديال هاد الجوج, il suffit de montrer que K appartient à B ou K appartient, il suffit de montrer que K appartient à AB et K appartient à CG. اللي بينتو كاين فيهم جوج دونك هو البوان d'intersection ديالهم حيت هما ils intersectent en un seul point d'après le figure. Vous savez, لأن AB c'est triangle, donc راه ما يمكنش يكونوا confondus هاد الجوج. Voilà, donc كيفاش نبين بأن K appartient à AB؟ راه par définition خديت K هو الباغيسونتر ديال هاد لي دو بوين. Donc puisque K الباغيسونتر ديال هاد لي دو بوين, j'appelle ça étoile. Donc étoile كتعطيني بأن قلنا قبيله بأن si K c'est un point de c'est le barycentre de 2 points, donc forcément il appartient à la même droite. Donc قلنا في الأول, donc K appartient A B هذه فاسيل. هذه أولا حنا جاوبنا على أولا. بقات لينا ثانيا. دونك ثانيا pourquoi K appartient à la droite CG ولا de façon différente. شكون هو K؟ هو الباغيسونتر ديال هاد لي دو بوين. علاش الباغيسونتر ديال هاد لي دو بوين appartient à
la droite CG. Voilà, علاش le cas اللي هو le barycentre ديال هاد 2 points علاش appartient. Donc غنمشي نخدم هكا. Donc K c'est le barycentre des 2 points A-1 B3. Je vais ajouter هنا واحد لا تكنيك اللي خاص كلشي يديرها في دماغو دونك حيت مفيده بزاف. يمكن لك تاجوتي هنا بحال كيف كنزيدو في الاعداد الا بغيت تزيد عدد كتنقص عدد. Si vous voulez ajouter un nombre, vous retranchez la même quantité pour ne rien changer. Donc, هنا نفس الشيء. إلا كان le barycentre ديال 2 points, راه le barycentre ديال 4 points اللي هما مثلا ناخذ اللي بغيت سي مثلا. سي نعطيها لو بوا هنا لو بوا اللي بغيت انايا ناخذو خذ اي بوا بغيت. لو بوا اللي بغيت ناخذو هو اللي عندي في الاول اللي هو 2. ولكن راه كيتسمزت ميمكنش دونك باش نقصت غنعاود نحط سي ونحط موان 2. الا كان باغيسونتر ديال هاد لي بوين راه لو باغيسونتر ديال هاد لي 4 بوين لان الا جمعتو هادو غيعطيوك نفس لو بوا دونك ما كتبدل حتى شي حاجه. فوالا هاد لي 3 بوين هادو دابري لي دوني راه هو يمكن لينا بلاسوسياتيفيتي دابا يمكن لينا نعوضهم بالباغيسونتر ديالهم اللي هو جي. دونك كا سي لو باغيسونتر ديال جي. شنو هو البوا ديالو 5 ناقص 1 4 دونك 4 سي موان 2. Voilà. Donc j'ai trouvé que K, c'est le barycentre de GC, de quelques poids. Donc, donc puisque le barycentre de 2 points, donc c'est appartient à la droite constituée par ces 2 points. Donc K appartient à la droite CG. Donc forcément K ou l'intersection et l'intersection de A, B avec CG, puisque c'est le point d'intersection, donc le barycentre, le point d'intersection, c'est-à-dire différemment, c'est-à-dire le point d'intersection, le barycentre d'IL A-1, B3, et on a répondu à la question. La question, la dernière question, elle dit qu'un petit A, d'abord petit B, 4B. Voilà. 4B, détermine l'ensemble des points P, l'ensemble des points du plan, tels que deux vecteurs sont collinéaires, tels que MA, moins 3MB, moins 2MC, soit collinéaires مع MA plus MI plus MC. باش يكونوا هادو كولينيير اول حاجه غنبسطهم ما ناخذوش انا بهذا. دونك هذا فين شفناه في الجي عنده علاقه بالجي هنايا. دونك حيت لو بوا ديال ا هو 1 موان 3 موان 2 ولكن انا شفت موان 1 3 2 دونك شنو ندير هنا يمكن لي نعمل بموان 1. الا عملت بموان 1 غتعطيني ام ا بلس 3 ام بي بلس 2 ام سي. فوالا نشوف الثانيه هذه دابا شنو هو هذا. عندنا A 2.1 M 2 B 2.3 C 2.2. donc هادو d'après les propriétés caractéristiques ديال le barycentre de 3 points. donc quel que soit M un point du plan غيكون عندنا MA زائد 3 MP زائد 2 MC كتساوي لا سوم ديالهم اللي هو هنا باردون خصني ندير موان 1 لحقاش عملت بموان. غيكون قلنا هو الباريس هو لا سوم ديالهم في M G اللي هو الجي الباريسونتر. دونك شنو هو لا سوم ديالهم 5 ناقص 1 4. دونك هادي صافي 4 M G لحقاش G هو الباريسونتر ديال هاد لي 3 بوين افيك لو موان اللي ديالها برا هي هادي. هاد لي 3 لا ميم شوز. دونك A و E و C لقينا بان E هو لو سونتر دو غرافيتي. لا ما صوبناهاش جو ميكسكوز. غنصوبها دابا عاد ندوز لهاد الكيستيون هادي. ولا بغيتو نخدمو هاد لا كيستيون عاد نرجعو للأولى. اللي ما فهمهاش يدير بوز يشوف لا كيستيون اللي غنجاوب عليها دابا جو ميكسكوز نقزتها وعاد يكمل هنايا. دونك بينا بان او هو لو سونتر دو غرافيتي ديال لو تريونغل ا اي سي. بما ان او يعني هو لو سونتر دو غرافيتي c'est-à-dire c'est les barycentres ديال A1 I1 C1. دونك هادي دابري لا ميم شوز البروبريتي كاركتيرستيك غتعطينا 3 3 ام الباريسونتر ديال هادو هو او 3 ام او. مزيان. دونك باش يكونوا هاد الجوج كولينيير شنو خاص pour que ces deux points soient collinières, ces deux vecteurs soient collinières, pardon. Donc نمثلهم مثلا عندي G quelque part.
عندي E quelque part. دابا هذا سي ان فيكتور من ام دونك ام ناخذها في شي بلاصه مثلا هكا باش يكون هذا لو فيكتور هذا ان فيكتور هنايا دونك طاب على حسب واش من ام للجي ولا من جي لام دونك غادي هكا من جي لام و ان اوتر فيكتور ام 3 ام او هكا واش هادو كولينيير ما يمكنش يكونوا كولينيير الا كان ام فين خاص ام ولا بد يكون في لا ميم دروات الا كان ام هنا ممكن هاد موان 4 ام ماشي ممكن ولكن غادي يكون هاد موان 4 ام في شي بلاصه مع 3 ام او في شي بلاصه دونك غيكونوا كولينيير كولينيير هي عندهم هي باراليل لي سيبور ديالهم باراليل صافي هي كولينيير دونك باش يكونوا هادو كولينيير شكون هما لونسومبل دو بوين ام اللي كيخليهم يكونوا كولينيير هو لونسومبل دي بوين اللي كاينين في هاد لا دغوات هادي اللي سميتها جي او دونك هاد بي اللي كنقلبوا عليها سي لا دغوات هاد l'ensemble P, ce n'est rien d'autre que la droite GE. Voilà. Bien, donc d'abord on a la question là. Donc la question 4A. Donc on a d'abord la 4B. Donc elle soit E, l'icône E, le barycentre d'elle 3 points, les homa A5, B, B3, et C7 وقال كتبين بين بان او هو ليزوباريسونتر ديال A c'est-à-dire 1 B1 C عفوا A M A I C A I هنا I وهنا C علاش او هو ليزوباريسونتر ديال هاد les 3 points. Donc, شنو غنديرو باش نبينو بأنه هو لي زوباريسونتر دونك شنو هي بعدا لي زوباريسونتر هي هادي يعني هي أن او أ زائد او إي زائد او سي إيكال فيكتور نول هي هادي باش يكون هو لي زوباريسونتر هذا هو الترجمة ديالها دونك إلا بينا هاد القضية هادي دونك on a vraiment montré que E, c'est c'est le centre de gravité ديال le triangle AEC. Centre de gravité هو اللي كيبعد بنفس المسافة عليهم يعني كيكون عندهم même poids. Donc il suffit de prendre le poids 1 donc هي هذه خصو يكون isobarycentre. Donc هاد E c'est l'isobarycentre ديال هاد 3 pondérés هي اللي كتعني بأن E هو le centre de gravité du triangle ACE. Ça va? Bien, donc comment montrer ça? Donc je vais partir par la donnée que j'ai. Donc on dit E ou le barycentre de les 3 points, c'est-à-dire que on dit 5 EA plus 3 EB plus 7 EC égale vecteur nul. Et je veux montrer la chose suivante. Voilà. Donc d'abord, شنو كيفاش l'idée اللي غتجيكم هذه شويه تقد تجي الانسان صعيبه شنو هي l'idée l'idée هو انني نمشي للشكل ونشوف فعلا كيفاش عندي مرسوم داكشي باش نفهم دونك عندي A عندي B عندي C عندي E quelque part عندي عندي G واخا عندي جي دونك هنايا فوالا شنو بغينا عندنا او هو او هو شنو هو الباريسونتر ديال ا بي سي جاي في شي بلاصه دونك بويسكو جي ا 5 بي 7 سي 7 دونك مايل للجهه ديال سي بزاف ومايل واش للجهه ديال ا ولا ديال بي دونك بويسكو ا 5 دونك مايل للجهه ديال ا دونك فوالا كوم سا هنايا فوالا هذا هو او قالك بين بان هو الباريسونتر ديال اش ديال ا اي سي هو هذا هو يمكن غيجي تقريبا في الوسط هو هذا دونك كومون مونطري سا فوالا دونك حنا عندنا او هو الباريسونتر ديال ا بي سي بغينا ندخلو اي دونك اي كي غادير تدخل دونك عندنا ا بي سي لي 3 ا بي سي دونك شكون هما اللي كيدخلوا اي اي راه جايه منين الا شفتو في المعطيات اي في الاول راه قلنا بان الباريسونتر ديال بي و سي ديال بي مع سي اي عندها علاقه سي لو باريسونتر ديال بي و سي دونك في هاد لا فورمول هادي غنمشي لبي مع سي ونحاول هما يعطيوني اي هذه هي ليدي
هذه هي الفكرة. دونك غنخلي هاد 5A. دونك جي هادي ايكال لونسومبل فيد سيتادير سي اي سولومون سي 5 A. دونك كيفاش غيعطيوني نمشي نرجع لاي هو الباغي سونتر ديال بي و سي ولكن بكيل بوا. البي خصها تكون 3 هي هادي دونك ما نبدلهاش، والسي خص يكون في البوا ديالها 2 دونك ناخد 2 سي وغيبقاو ليا 5 سي. هاد 2 دابخي لا كيستيون لي كيستيون بريسيدونت ما هما الا الباغي سونتر ديالهم هو الباغي سونتر ديالهم هو اي. دونك دابخي انا نكتب كلشي. الا كان الباغي سونتر ديالهم هو اي دونك دابخي البروبريتي كاركتيرستيك غتكون عندي 3 ام بي بلس 2 ام سي ايغال 5 ام اي. وخد ام اللي بغيت، في هاد الحاله غناخد ام هو او. دونك 3 او بي زائد 2 او سي غتساوي لنا 5 او اي. Donc plus 5C, cela est égal le vecteur nul. C est seulement. Mais écrit un نعمل ب 5. Je vais factoriser par 5. Ça va donner EA plus EI plus EC égale le vecteur nul. Et C est seulement C puisque c'est un scalaire. C est seulement C EA plus EI plus C égale vecteur nul. Et c'est ça ce qu'on a voulu montrer à Yagnavlou. Donc, on a dit que le barycentre ou le centre de gravité du triangle ACI. D'abord, يمكن لكم ترجعوا la question, la dernière question اللي صوبناها من قبل. كنتمنى ان هادشي يكون شويه واضح، واخا طولت بزاف لحقاش بغيت نشرح شي شويه، ومع ذلك كنحس بان الوقت ما كافيش. ما تبخلوش علينا بلي لايك باش نكملوا، لانه هما اللي كيشجعونا، حيت كتلقى الانسان كيدخل كيتفرج كيستافد وما كيخلي لا لايك لا كومونتير لا والو، ما كيتفاعلش. هذاك التفاعل فاش ما كتفاعلش دونك كنحس بانه ما مهتمش بنادم، ودونك جو في با بوكو ديكزيرسيس. مي الا لقيت العكس غنحاول نزيد، غتحمسوني انني نزيد نخدم معاكم بوكو ديكزيرسيس.